Dobrodošli na U sebi. Ovom epizodom počinjemo serijal o opraštanju. Objasnit ćemo kako držanje za stare povrede i uverenja stvara psihološku patnju i kako da se kroz oproštaj oslobodimo bola i dozvolimo sebi da budemo srećni. Pozivam vas da tokom slušanja serijala pratite priručnik i vodite dnevnik ili razgovarate sa još nekim ko sluša serijal kako biste na svom primjeru učili značaj opraštanja i mogli da prođete kroz proces. Svi smo osjetili šta znači biti povređen. Neko nam je naneo nepravdu ili smo sami sebe povredili toliko puta u životu. Instinktivno na ovo reagujemo tako što za povredu tražimo odgovornost i krivca. Takva reakcija je suštinski pozitivna, štiti nas i podstiče da preduzmemo akciju. Ali problem nastaje kada ostanemo zaglavljeni u tom osjećaju krivice, ljutnje ili stida, koji onda postaju kao krasta koju stalno čapkamo i ne dozvoljavamo je da zaraste. Kad ne opraštamo, nosimo težinu koja nas razdvaja od sebe i drugih, stvara razdor i u nama samima i u odnosima. Naš mozak je evolutivno programiran da pamti povrede i opasnosti. To je bilo ključno za preživljavanje, ali u modernom svijetu nam ne pomaže, jer čini da se previše fokusiramo na negativno. Novi deo mozga, frontalni korteks, može da prepozna patnju i odluči da se ponaša drugačije, ali ga moramo vežbati kako bi nadjačao naš evolutivni instinktivni odgovor. Često oklevamo da nekome oprostimo za nešto što je uradio jer mislimo da ćemo na taj način poslati poruku da je takvo ponašanje u redu. Ili da će to značiti da naša patnja nije bila značajna, da ćemo je zaboraviti i opet dozvoliti nekom drugom da se na sličan način ponaša prema nama. Oprostiti ne znači da zaboravljamo ili odobravamo nešto što se desilo, niti da ćemo dopustiti da se tako nešto ponovi. Zvuči paradoksalno, ali ako ne opraštamo nekome, to nas zapravo vezuje za osobu koja nas je povredila. Time što joj ne opraštamo, držimo je u srcu i u mislima i tako držimo i sebe u zatvoru. Oprostiti znači ukloniti mržnju iz svog srca i srušiti barijere koje nas udaljavaju od sebe i od drugih. Zapiši u svoj priručnik. Na koji način neopraštanjem stvaram razdor u sebi? Kako se to reflektuje na odnose sa drugima? Koje povrede me vezuju za ljude i događaje iz prošlosti od kojih želim da se oslobodim? Koje priče pričam sebi kako bih opravdala to što ne opraštam? Osjeti da li imaš nameru da oprostiš i zamisli slobodu koja će doći kada budeš živela sa srcem koje oprašta. Prvi korak ka slobodi je razumevanje zašto je oproštaj važan. Oprostiti često nije lako i bit će nam potrebno vrijeme. Ponekad čak i vraćanje na staru povredu više puta. Ali svaki put oproštaj postaje više oslobađajući. Pravi oproštaj ima svoj tajming i ne možemo da ga ubrzavamo niti silimo. Ali ako imamo nameru da oprostimo, ostalo će se odigrati. Kada prepoznamo kako nas nepraštanje drži zarobljenima, otvaramo vrata unutrašnjoj slobodi. U narednim videima naučit ćemo kako da oprostimo sebi i drugima, korak po korak.